ရသေ့ကြီး ဦးခိုင်တွင် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Devamanussapūjito so buddhānussatinaṃ mahālābhaṃ karotu me. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ ဓနသိဒ္ဓိ ရသေ့ကြီး ဦးခိုင်တွင် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Devamanussapūjito so buddhānussatinaṃ mahālābhaṃ karotu me. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ ဓနသိဒ္ဓိ ရသေ့ကြီး ဦးခိုင်တွင် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Devamanussapūjito so buddhānussatinaṃ mahālābhaṃ karotu me. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ ဓနသိဒ္ဓိ ရသေ့ကြီး ဦးခိုင်တွင် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Devamanussapūjito so rājo paccaññānamā labhaṃ karotu me. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး ရတနာသိဒ္ဓိ ရသေ့ကြီးဥခန္တီ အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ကာလတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Devamanussapūjito so rājo paccaññānamā labhaṃ karotu me. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး ရတနာသိဒ္ဓိ ရသေ့ကြီးဥခန္တီ အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ကာလတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Devamanussapūjito so rājo paccaññānamā labhaṃ karotu me. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး ရတနာသိဒ္ဓိ ရသေ့ကြီးဥခန္တီ အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ကာလတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.